Kristján, bara fagmannlega frammistaði hjá okkur í dag. Já, segja það. Það var hérna gott að skora svona snemma og sýna það að það var kom ekkert andri greina en að vinna leikinn og þá var langt best að skora eins fljótt og mögulegt og þrjú mörk á fyrsta korterinu er fínt. Og fínu byrjun á seinni hálfleik en þessa milli duttum við aðeins niður. Geðlegt í svona leikarskeið þetta fórustu núna svona örugg. Jú, það má segja það. En hérna við fáum allt og marga hornspyrnur og skorum ekki úr þeim til dæmis að maður vill vera pikki í svolítið í þessu en fínt, jú, bara fagmannlega þessu staði hjá strákunum og við erum sáttir. Fenguð minni mótspyrnu eða meiri mótspyrnu eða áttu vona? Já, ég ætli hafi kannski akkurat það að skora snemma og tvö mörk að hafi svolítið sett á niður, þannig að hérna ætli þetta hafi ekki bara svipað og bjögumst við. Það sást þín á leikjaugnablík fyrir í aðdraganda leiknum, varstu búin að kortleikja það? Já. Ég auðvitað skoða í andstæðinginn á hvernig eða við spilum á móti, það skiptir engu máli í hvaða deildir eru og í hvaða keppni, maður verður að vita út í hvað maður að fara.